Abu Ammar Jununi ne diya ye paigaam, Rohingya naujawan, tumhara. Rahmatullah barakatuhu. Hás gorí añí onorár uggúa bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttun aijja aró bar házir óiyi. Aijja 17 tarík, 8 mac, 2025. Aijja military torfóttun Mog bagi loiyóre hámla goijjé dé iínor babute dua, ar íngilla kissú Mog bagi ókkol Bangladecór modé farái aizar goijjé iínor babute, ar íngilla kissú ziín niki íngilla NUG torfóttun, PDF or torfóttun Bormar hókumotoré sáf goríbolla bóliyóre duniyai loi mili ham gorí zaibar gorédde iínor babute hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modé Bormar hókumot torfóttun ziín niki military ókkole Arkan hóde yíanor modé wafe decóittár ziín niki ítarar ziín niki gáñthi ókkol asé dé asé, iínoré wafes loibolla bóliyóre military torfóttun Cinar Prime Minister loiyóre miliyóre Arkanor bútore Mog bagi loiyóre hámla ókkol gorí zadde, yíanor modé Ruáingga ókkol farar modé asé dé ítarar torfóttun becá-becí duk toklif fadde, yíanor modé Ruáingga ókkol becá-becí ferecani zahér goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Mumikká Ruáingga koumor pablikor uore military dormiyanot uddúa Mog bagir dormiyanor modé hángilla hámla larái solonor zoriya becá-becí decóitta manúic Mog Bormar dua íngilla musolmanolla yó becá-becí hóti ór bóli hoiyóre héngilla Mogor NLD zibá niki KNLA midiyar modé, Mogor midiyar modé lekí aiyér dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Mumikká íngilla military ókkole decór modé hámla gorédde ói tákile yó decóittalla becá-becí luksán óit fare dé yíanoré yó Mog ókkole midiyar modé hoói aiyér dé yó zanai giyé. Ar íngilla Mog bagi ókkoloré becá-becí íngilla ziín niki yar age 2024 or modé military ókkoloré íngilla becá-becí dóriyóre íngilla losí loi íngilla guru bané fán baní baní ziín niki military ókkoloré sáñza dil dé, mari félail dé asé, hé thaim ibá ehónor thaimor modé yó military torfóttun losí loi baní baníyoré íngilla Mog bagi ókkoloré lenda funna uidda gorí goríyoré wafes Mog bagi ókkoloré yó íngilla action lodde yíanoré yó dahá giyé. Becá diyar híngilla Mog bagir zibá Tue Min Aung or torfóttun híngilla Arkanor bútore becá-becí military ye hámla gorí fare dé ói táile yó, kintu añárar torfóttu yó becá-becí híngilla capacity loi ham gorí zaiyum bóli híngilla Mog bagi ókkol híngilla military torfóttu yó becá diyar híngilla sówa nebi loiyóre Busidongor modé becá-becí híngilla dhoóñr uggúa mizail maijjé dé yíanor zoriya becá-becí híngilla Busidongor hári thoónor modé becá-becí gór-duar ókkol furi giyé goi dé iínor modé becá-becí luksán óiye. Ar yar baade Mog bagi yó kissú híngilla laráir modé mora giyé hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki híngilla Mondu, Háñcurata, Nolboinna ziín niki zaga asé iínor modé Mog bagi loiyóre military ókkole ziín niki Mog bagiye híngilla gáñthi bani táikke dé asé, iínor modé military torfóttun uottú pilin loi hámla gorónor zoriya becá-becí híngilla luksán gorí faijjé dé yíano military nomaindar ofisar torfóttun hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Íngilla kissú thaimor modé añárar torfóttun íngilla añcthuwán zaga ókkoloré kobza goríyum bóli hoiyóre yó Mog zibá niki military hókumotor nomaindar zibá asé, ibár torfóttun Mog bagiré húñciyari diyé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla military torfóttun zaga añcthuwánoré kobza gorí faijjé bóli hoiyóre yó becá-becí military torfóttun hoilé yó Mog bagir torfóttun híngilla ítara aijjó honókkán thoónoré military torfóttun kobza gorí cóororé loi faijjé dé nái bóli hoiyóre Mog bagi Tue Min Aung e inkar goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Aró héçe bútore militariye becá-becí héngilla ziín niki yar bútore hámla gorí zaibou de, héngilla Mondu, Busidong, Rasidong modé yó becá-becí operecon ókkol solibóu de híba modé Mog Musolman nosaibóu de yiáno becá-becí zanai giyé. Ar yar baade héngilla Mondu, Busidongor hári modé ze manúiccín fara modé asé de hítara becá-becí hána fina loiyóre tofolik fadde táka loiyóre, ziyán niki zibá Boli Bazaror ziyán niki fara asé, yiánor modé dó ar íngilla ziyán niki Mondu Boli Bazar háñcura tar héçe becá-becí manúic ókkol zamoinna modé, héngilla roidor modé síañt dedde Mog bagi ókkole, ar héngilla becá diyar héngilla tuáñrar héçe ARSA goillé buli hoiyóre yó, héngilla noiya enzam ókkol diyóre Mogor torfóttun, héngilla enzam diyóre aái baade aijja manúic beggúnoré yó wafes góttu nelai nelai becá-becí mara-dára gorédde yiánor modé uggúa Ruáingaye RRI TV Newsor modé ferecani zahér goijjé. Ar yar baade ziyán niki héngilla Aikkafor sámilar modé aijja héngilla becá-becí military navy ókkol héngilla baruwanor uore foijjonto héngilla military ókkole héngilla ainné hoódde yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla ziyán niki sámilar modé Mog bagi ókkolor becá-becí gáñthi ókkol bolbola asé dé yiánor modé military torfóttun héngilla location loiyóre Mog bagi táke dé zaga yiánor modé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé hoódde yiánoré yó zanai giyé. Ar yar baade kissú héngilla military torfóttun decóitta manúic ókkoloré héngilla lori zaibólla córi táibolla bóliyóre Bormar military torfóttun pablikore húñciyari diyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki héngilla Bormar embassy zibá niki héngilla Americanor zibá embassy Borma loiyóre ham goré dé asé, ibár torfóttu Bormar modé héngilla visit goríbolla bóliyóre héngilla Bormar nomaindar Min Aung Hlaing loiyóre dol óiyoré Bormar malumat saibólla bóliyóre hál háliyótore sayásita goríbolla bóliyóre decóitta kanun bodola hoddúr zaibou hoddúr nozaibou, ar héngilla tarár dormiyanor modé hoddúr larái solér ar hoddúr larái nosolér dé, iínoré taákiyot goríyoré zaibolla bóli híbar torfóttu Bormar modé héngilla uggúa visit goríbor acá asé bóli hoiyóre héngilla zibá niki Bormar modé Americanor embassy zibá hotá hoibar nomaindar ekzone héngilla tarár Twitter account or modé lekédde yiánoré saf gorí zanai giyé. Ar yar baade zibá niki héngilla NUG torfóttu da PDF or torfóttu military uore decóitta búçor modé ziín niki búçor babote ham ókkol gorí aiyédde asé, iínoré búçor modé hítararé ziti nofaríbolla bóliyóre NUG torfóttu furafur ham ókkol gorí aiyér bóli hoiyóre héngilla becá-becí NUG r president or torfóttun hoódde yiánoré yó zanai giyé. Ar héngilla PDF de NUG héngilla becá-becí bol goríyoré military re kanun solaitó nodibólla ham muúmikká zoldittú zoldi gorí zaibou bóli wadanama goijjé dé yó zanai giyé. Ar yar baade héngilla becá-becí zibá NUG dhuwala zibá asé, ibár torfóttun ziín niki héngilla Geneva modé zidúr niki international lawyer loiyóre ham gorédde asé, hítarar loiyóre miliyóre Bormar hókumotoré zoldittú zoldi Min Aung Hlaing oré sáza di zaibolla bóliyóre warning habus ókkol thok gorí bair goijjé dé yiánor modé héngilla ICJ foijjonto Bormar hókumot Min Aung Hlaing oré dóriyoré sáza di nofaré dé yiánolla bóli híballa bóliyóre aró muúmikká fañssán kes kúlibor asé bóli hoiyóre NUG r president dhuwala cé hoódde yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Bangladecór hókumote héngilla becá-becí ziín niki Mog bagi ókkol héngilla Bangladecór modé héngilla aizar goiddé hotór modé héngilla kissú Mog bagi ókkol dóriyoré becá-becí héngilla taráre héngilla ziyólor modé foóñsai dibou. Ar ítararé becá diyar héngilla hítararé zeddúr sek gorá foré héddúr héngilla hítarattú hátiyar ókkol, ar ítarattú becá-becí walic ókkol, thiañ fucá yó, ar héngilla becá-becí tablet ókkol ó faiyé dé, héngilla becá-becí lot fai giyé bóli hoiyóre Bangladecór BGB r commander ekzone midiyaré interview diyé dé héntu zanai giyé. Muúmikká héngilla Bangladecór modé Mog bagi ókkol fara gerá dói tákile, fara dói tákile hítararé dóriyoré action loibolla bóliyóre héngilla zibá niki héngilla BGB r commander e hókum goijjé bóli hoiyóre yó hoiyé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar héngilla Mondu Busidongottún becá-becí Bangladecór modé wafes héngilla Banglar modé aizar goiddé manúic iínoré becá-becí thiañ fucá ókkol loi loiyóre Bangladecót fargarai diyé dé, héntu kissú manúic ókkol kidnap gorí gorí zetará thiañ di farer, hítara aái farer, thiañ di nofarer dé hítara becá-becí murár modé uáicca tirícca zindigi gorá forer, ar ítarar honó zanor uore safety nai dé yiánolla bóliyóre decóitta baire bútore bái boin zedún niki asé ítarar hañsé request gorédde, añárar zoldittú zoldi añárar foran ókkoloré tuáñra basaibá bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé añáráre Mog bagi ókkolé becá-becí drone maronor zoriya, hátiyar maronor maronor zoriya añárar bou fuain, añárar fuain ókkol beca beci mori zargói. Ar íngila beca beci añára íngila hána fina ek zagattú ek zaga lori nofarir. Ar íngila ziyán niki híngila Busidong ziyán niki Wariyong asé, híntu duwa híngila Ruáingga bái íngila raitor 8 badi hálottú masai aiyé dé é thaimor modé híngila Mog bagir torfóttu no but ekkán loi aiyóre ítararé guli goijjé dé híngila yó zana giyé. Ar ze duwa bái niki hoór mari félaiyé hítarar nam óilde zasé, uggúar nam Husen Ahmod ar uggúar nam óilde Zahidullah. Íngila tará duní zonoré Mog bagir torfóttu guli híngila maijjé dé héçe ítarar gat toriyóre duní zon cóhid óiye dé yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade híngila gota háliya yó beca beci híngila Bangladecót ze niki híngila zailla fañs zonoré Mog bagir torfóttu dóriyóre hítararé híngila zane basi laikké né zane basi no laikké yíano tará information no de. Kintu híngila Bangladecór BGBr torfóttu muúmikká hítararé talac goijjé dé héçe Mog bagir torfóttu dóijje dé yíanoré zana giyé. Kintu zodi Bangladecór zailla fañs zon ínoré eri no de dé ói tákile muúmikká Mog bagi ókkolor uore beca beci Bangladecór hókumotor torfóttu yó furafur action loibó dé yíanoré yó zana giyé. Muúmikká hítara Bangladecór pablikor uore yó Mog bagir torfóttu din bodin hámla gorí aiyé dé óile yó, kintu beca beci decóitta manúic ókkol ham horos gorí háite ar íngila masai háite yó beca beci tará toflik faibó dé yíanor modé yó beca beci íngila Bangladecór hókumotor torfóttu taráre yó héngila basi no faribó dé yíanoré furafur action loi zaibó hoiyé dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Muúmikká híngila Bangladecór prothom montri zibá Prime Minister Daktor Yunus asé, íbar torfóttu muúmikká 25 tarikor bútore kemor modé visit goríbo dé, hál háliyot malumat saibó dé, héçe bútore Ruáinggar sim ókkoloré héngila bon goríbo. Kintu ziín niki sim ókkol bondo goríbo dé héçe bútore, ziín niki híngila kemor bútore zimma ada gorír, ar ziín niki híngila, zedún niki híngila, ar ziín niki buzé dé héçe bútore ledari ókkol zimmadari, ar híngila dhoóñr manúic ziín asé, ar zetaráttu simoré important lage dé asé, íinoré hítarar sóbi só, hítarar ID card só, ar zibá niki UNor smart card zibá asé, ibá loiyóre hítararé kemor bútore 10,000 foijjonto héngila simoré baçi diya zaibó. Kintu kibá Bangladecór Prime Minister Daktor Yunusor torfóttu hádiya hísabe Ruáingga zedún niki activist ókkol asé hítararé zimma híngila modot gorí zaibó dé yíanoré yó zana giyé. Muúmikká híngila kemor manúic ókkoloré híngila sim ókkol bisa foredde ar híngila diya foredde ói tákile yó muúmikká kissú Bangladecór hókumotor torfóttu híngila simor kumpani ókkol loiyóre báfa sinta gorí baade híngila Ruáinggaré sim ókkol diya zaibó dé, yá onnole zetodin foijjonto híngila kumpani ókkol loiyóre mocora zetodin foijjonto no, etodin foijjonto sim ín yá ziín niki bebohár goré híinoré of goríbo, of gorí zetodin foijjonto Bangladecór hókumotor torfóttu sim bair ókkol no goré, ar ítarar smart card, zetará híngila smart card asé ítara faibó, ar zetará smart card nai dé hítara híngila ziín niki tará attú attú loiyóre, ar ítararé híngila sóbi só zetará smart card faiyé ítararé sim ókkol di zaibó, ziín niki smart card no fai ítararé híngila ziín niki sim dibó, íinoré ítararé diya no zaibó buli hoiyóre yó híngila Bangladecór zibá niki híngila simor babote híngila kumpani íbar torfóttu híngila Prime Minister Daktor Yunusoré híngila information diyé dé héntu zana giyé. Ar yar baade muúmikká híngila simor kumpani ókkol loiyóre híngila boithók uggúa boibó dé héçe fáisala nama hoddúr funaibó, hoddúr no funaibó, íinoré Ruáinggar muúntu añárar ziín niki híngila aró next video ókkolor modé tulibar cómot añára furafur zanai, update loiyóre onoráre zanai diyum. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó dé yíanolla cúkuriya. Muúmikká añárar hóbor saité mone hoilé añárar YouTube channel subscribe goríba buli añárar torfóttu acá gorá zar. Assalamu alaikum.